Purbanchal Mahayana Buddhist Manipha Association Karbi Anglong aro atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Phaikuni niphai 15 arni Rongkut Silavar Rongpi arong Somye Gonpa along ingdeng 12 LHA BAB Duichen Katalon lapen Pran Pratishtha of Buddhist Statue amei paman pon. Labangso amei along meiphu LB Tamang pen kachepahemphu pon amei along kongchunbang Tek Tamang atum mei chepahemphu pon. Bangso amei kapado pon lake Buddhist adhorom kekroi atum an Buddha Jayanti mate Buddha amahang kethek arni pen pachetongdunsi bangso amei kepadolo. Lapen bangso amei along Buddhist adhorom alam anparta Buddha akai alamo heihui chethan pajirmi pon. Mei along aluhi sarpo aman pen Chief Priest Acharya Sangay Lodu lapen ari sangho mate monks atum West Bengal pen vangsi chetongdun. Bangso ahut KCS ameiphu Chandra Singh Kro pen Gautam Buddha kachepaduk pen danglok alangphan kekroi arat atum aphuthak mei along than pon. ইমান অভ্যৰ্থনাই মই সাধাৰণ এজন সাংস্কৃতিক সেৱকহে। এই সাধাৰণ সাংস্কৃতিক সেৱক, এই সীমিত জ্ঞানেৰে মই আপোনালোকক ধৰ্মৰ কথালৈ ভাষণ দাঙি আপ্লুত কৰিব নোৱাৰিম। তাৰ বাবে মই আপোনালোকৰ পৰা ক্ষমা বিচাৰিছোঁ। আমি সৰু কালতে LP স্কুলত পঢ়ি থাকোঁতে আমি পাইছিলোঁ বুদ্ধদেৱৰ কথা। কপিলাবস্তুত জন্মগ্ৰহণ কৰি বৰ্তমান বুদ্ধগয়াত তপস্যা কৰি জ্ঞান লাভ কৰাৰ কথা আমি সৰু কালতে পঢ়িব পাৰিছিলোঁ। এইখিনিহে মোৰ জ্ঞান। Bangso amei katalon pon nangkok lake Buddha pulote Sumindar adang along ta chini pamelo lapen Buddha Jayanti lake nahok sitame talon ponlo. Lasi labangso arni abangke ladak Rongkut ahavar along sitame Buddha aphan kekroi arat do-an abangke talon ponsi ning karong chipi pon pusi than pon. আমি এই আজিৰ কাৰ্যসূচীটো যেনেকৈ আমাৰ এটা আমি সকলোৱে গম পায় যে এটা বুদ্ধ জয়ন্তী বুলি পেলাই এটা প্ৰগ্ৰাম আছে, বুদ্ধৰ জন্মদিন। আৰু এইটো আজিৰ যিটো দিনটো, এইটো বুদ্ধৰ জীৱনৰ যিটো ধৰ্ম প্ৰৱৰ্তন, ধৰ্ম প্ৰৱৰ্তনৰ লগত সংলগ্নিত এটা তিথি, দিন। আজিৰ দিনত আচলতে ঘটনাটো কি হ'ল, গৌতম বুদ্ধৰ সময়ত আজিৰ দৰে ৰেল গাড়ী নাছিলে, মটৰ নাছিলে, ৰাস্তা পদূলি নাছিলে, খোজকাঢ়ি খোজকাঢ়ি তেওঁলোকে ধৰ্ম প্ৰচাৰ কৰিছিলে। ধৰ্ম প্ৰচাৰ কৰাৰ পিছত বাৰিষাৰ সময়ত তেওঁলোকে 3 মাহ, 4 মাহ এক জেগাত কেম্প কৰি পেলাই, কেম্প কৰাৰ পিছত তেওঁলোকে তাতেই তপস্যা, ধ্যান, সাধনা, কিবা নতুনকৈ গুৰুৰ পৰা নতুনকৈ ধৰক মানে যোগ সাধনাবিলাক কৰি পেলাই আকৌ নতুনকৈ এতিয়া ছিজন লগাৰ লগে লগে আকৌ নতুনকৈ ধৰ্ম প্ৰচাৰ কৰিছিলে। তে এই দিৱসটো, মানে এই নতুন যিটো ধৰ্মচক্ৰ প্ৰৱৰ্তনৰ নতুন দিনটো, এই দিনটো আমি আজি পালন কৰিছোঁ। Langhin pen Sarpang Ringki, Karbi Anglong Live.